Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ le, ngaˬ hui htaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le iˉ shiˍ ceh caˇ mawˬ chehˇ a naˉ le, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a meuꞈ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, leuˉ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh oˇ te tuˬ awˬ pon, Zoom tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a mawˬ daꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ liˇ kaˉ g'awˆ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ law k'o, Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo ve le hk'aˬ le, yawˇ ngaˬ htaꞈ laˇ leh awˬ hk'aw lo hk'e te leh, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ bon hpawˇ kaꞈ teˇ geh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, pehˬ daꞈ gaˇ daꞈ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ pa taw leh le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to kaꞈ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh, kanˉ chi teˇ maˬ haꞈ yuˬ leh te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve hk'aˇ suh ceh, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ceh, ngaˬ te laˬ ve 16 hpaˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ laˬ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui iˉ shiˍ caˇ ve awˬ lawn k'oˆ law k'o, ngaˬ hui geh ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te laˬ ve maˇ moˍ chi, oˇ htaˇ k'o maˇ moˍ te laˬ ve yoˬ. Maˇ moˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nu awˬ ceuˬ teˇ g'aꞈ ca g'awˆ te nyi ve, lam ja teˇ g'aꞈ te nyi ve, hk'e k'o nawˉ iˉ na teˇ g'aꞈ te nyi ve le. Awˬ hk'awꞈ nu iˉ shiˍ te nyi ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ ti htaꞈ hawˍ daꞈ ve ca k'oˆ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a hpawˇ รายได้ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh g'a ca k'awꞈ k'oˆ law k'o, i ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve a caˉ leh ca k'oˆ puiˉ law k'o hk'e la, g'a caˇ law maˇ heˆ law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o hk'aˬ to le. Ngaˬ hui a laˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, awˬ kaꞈ awˬ nu ve iˉ shiˍ te law k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw nawˉ hkiˉ ve ngaˬ hui ศูนย์กรมการหลวงหนองเขียว tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˉ hkiˉ ve โครงการ lonˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˆ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ ti chi yawˇ hpaw laˇ ve hawˉ hkanˇ ve miˬguiˬ awˬ ti naˉ, hk'e k'oˆ tehꞈ โครงการหลวง k'oˆ le. Awˬ ti chi teˇ maˬ caˉ leh awˬ hk'aw lo, aˬ ma teˇ ceuˬ iˉ shiˍ ti leh hkawˍ ve caˉ leh, yawˇ hui ve โครงการ awˬ hk'aw lo ti chehˇ ve iˉ shiˍ law k'o, laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Maˇ moˍ teˇ g'uiˬ yawˇ สายพันธุ์ teˇ g'uiˬ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te laiˉ ceuˬ cawˬ leh awˬ hk'aw lo, awˬ kaꞈ nu g'awˇ caˇ g'awˇ teˇ g'aꞈ peh jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ ngaˬ hui geh hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ ca la yawˇ avocado tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ g'uiˬ htoˆ law nyi k'oˆ leh, ngaˬ hui ngaˬ awˬ to leh ngaˬ viˉ paˍ lawˇ taˉ le, nyiˇ g'aˇ, laꞈ hk'eu teˇ g'aˇ ve shehˆ awˇ chi yiˍ hk'e le peꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ ti hk'aw ti leh, lawˇ nyi tcuh laˇ ve naˉ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ laiˉ hk'awꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ laiˉ hk'awꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ htaˇ, awˬ lawn pui htaˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ law k'o maˇ mawˬ jaw ve pa taw, iˉ shiˍ chi teˇ g'aꞈ caˉ leh ti leh g'a caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o haꞈ shaˉ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a biˇ haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ca nyi nyi lo hk'aˬ ma maˇ leuˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ shiˍ ca k'awꞈ shaˉ leh k'awꞈ te, yawˇ geh k'awꞈ shuˍ k'awꞈ te nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaꞈ awˬ nu ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ a ciˉ ngaˬ hui hpawˇ chehˇ laˇ ve hk'e le g'a mawˬ ve aꞈ. Hk'e k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ส่งเสริม leh le te tcuh piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ngaˬ hui nawˉ hkiˉ paˍ bon lehˉ hk'a tehꞈ nawˉ hkiˉ awˬ ca nyi nyi law k'o, iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ ti leh g'a caˇ k'oˆ ve aꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ pa taw leh, ti g'a hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ hui kaꞈ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ ti shaˍ ma ti kuiˬ maˇ cawˬ, caˬ ti caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ kaꞈ awˬ nu hkui meuˇ a hpehˇ ca ti hawˉ kuiˬ ve awˬ ti ceh tiˉ cawˬ ve, avocado k'awꞈ te law k'o awˬ kaꞈ awˬ nu ve teˇ hpaˍ ti maˇ g'a k'oˆ leh, teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, nyi ma pfuhˇ leh maˇ te g'a teˇ hpaˍ law k'o te leh shu te leh te ve hk'e le g'a k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e te g'a k'awꞈ caˇ la htaˇ ve awˬ yanˇ laˬ k'o teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ, hk'e k'o chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui chehˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve 2018 hk'awꞈ, 19 hk'awꞈ te leh 14 hk'awꞈ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nawˉ hk'e-oˬ, paˍ bon leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ ngaˬ hui g'a caˇ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ g'a mawˬ laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ, oˇ chi lehˬ daꞈ ve law k'o chi teˇ hkui k'o, shaˍ ma ti kuiˬ maˇ cawˬ le, caˬ ti kuiˬ maˇ cawˬ. A va ka duˇ cehˬ tiˉ biˇ poˬ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve chi hk'e hpehꞈ pa taw leh, a ciˉ ngeh chaweh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ awˬ to kaꞈ puiˉ leh cheuˬ leh te laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui g'a henˇ ve awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ hui hk'u ka lonˉ maˍ laˇ ve chi, iˉ shiˍ caˉ ve a caˉ daꞈ leh g'a อบรม ve le. อบรม ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ shiˍ k'aˉ hk'aˬ hk'e te g'a baꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te nehˉ cawˇ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ maw g'a yehˇ cawˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ทฤษฎี k'oˆ lo le, maˍ laˇ ve le, yehˬ hk'e le maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hiˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'u ka lonˉ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ ca te maˍ laˇ ve teˇ g'uiˬ, ngaˬ hui kaꞈ kanˉ ca k'awꞈ toˇ henˇ ve teˇ g'uiˬ oˇ hk'e kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ pawˆ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ cawˇ yaꞈ yaꞈ g'awˬ te leh yaꞈ nyi k'o awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a caˇ chehˇ-oˬ le. Hpehꞈ sha awˬ laˇ k'oˆ lo k'o hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha ve k'oˆ ve, ca k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha bon awˬ pa taw g'a caˇ chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh ngaˬ aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpawˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Caˍ liˇ poˇ g'a le, ka sheˍ hpawˇ te la ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ a naˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ chaw hkawˇ nawˇ la htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ ka sheˍ hpawˇ kanˉ te kanˉ te k'ai chehˇ laˇ kaꞈ g'a mawˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ a naˍ ve yoˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu te puiˉ a paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ ngaˬ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le aꞈ pehˬ laˇ k'oˆ leh, awˬ k'awˉ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ a leh a k'a teˇ geh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a suhˍ te k'ai le. Ngaˬ puiˉ a ve hk'e le ceh, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ hk'aˬ maw g'a neˇ na shaˍ ma. Teˇ naˍ riˍ hk'e le, teˇ naˍ riˍ hk'e chi teˇ hkawꞈ 15 naˍ htiˍ teˇ k'ai heˍ law le hk'e k'o, maˇ heˆ ve naˉ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ, chi teˇ law ceh teˇ k'oˆ daꞈ a k'oˆ leh awˬ lawn te a ve le yaꞈ puiˉ a. Awˬ bon jaˇ le. Iˉ shiˍ caˇ ve, iˉ shiˍ ti ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, awˬ lawn peu awˬ kaꞈ duˇ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ yawˇ yuˬ leh ti ve teˇ ceuˬ, awˬ yawˇ yuˬ leh ngaˬ hui ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ca ti keu aˉ ve yoˬ le. Ca ti keu aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ, maˇ heˆ k'o shehˆ hk'awꞈ, ngaˬ hui law nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve iˉ shiˍ cehˬ chi awˬ i awˬ ve kaꞈ chi hk'e heuˆ le, laꞈ sheh teˇ tsuhˆ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ yawˇ yuˬ ti a ve chi le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ cehˬ tawˆ e laˇ ve mehˍ chi le. Chi ve chi awˬ hk'e le hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ caˇ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh, awˬ lawn peu teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te a ve g'a henˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ shiˍ cehˬ chi hk'e heuˆ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ cehˬ awˬ hk'e le, yawˇ uiˍ k'ai leh, awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ tehꞈ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ca k'oˆ law k'o, 17 hk'awꞈ gaˬ awˬ meh yehˬ k'a taˍ leh hpehꞈ awˬ meh k'oˆ ve hk'e le naˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi awˬ hk'e le g'a pfuhˇ la tuˬ ve awˬ veˆ veˆ ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e le k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a yawˇ hk'aw mawˬ ve. Hk'e pa taw leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, i awˬ kaꞈ chi caˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, nyiˇ hk'awꞈ leh shehˆ hk'awꞈ awˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ shiˍ g'a shaˉ ve le chi hk'e teˇ hk'ehꞈ k'o, hk'e k'o hk'a peu-eˬ hkawꞈ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui iˉ shiˍ k'aˉ nehˉ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ law k'o ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ henˇ yaˍ ve pa taw awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi awˬ hk'e leh awˬ cehˬ chi ngaˬ hui mawˬ le. Chi awˬ ceuˬ fuiˉ te laˇ k'o, ngaˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˍ ve nyi mawˬ piˇ dawˇ leh yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi nyi oˇ ve awˬ pui leu teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ le. Awˬ pui leu teˇ g'uiˬ cuˬ teˇ laiˉ ceuˬ cawˬ, maˇ hawˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. Teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo teˇ heˆ teˇ daꞈ tiˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hui nehˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ te awˬ hk'aw lo teˇ maˇ g'a heˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te laˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Iˉ shiˍ ceuˬ daꞈ ve teˇ maˇ cawˬ, chi hk'e cawˬ ve pa taw teˇ paˉ k'o daꞈ le. Teˇ paˉ k'o mehˆ kuˬ cawˬ ve, awˬ maiˉ cawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ puiˉ a le. Chi hk'e le teˇ hui ca cawˬ puiˉ ve naˉ. Ngaˬ iˉ shiˍ ca nehˉ puiˉ law k'o chi hk'e pawˆ nehˉ ve chaw ca teꞈ tuˬ ve chi haꞈ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo le. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ biˇ ve hpawˇ chehˇ ve pa taw, chi pa taw iˉ shiˍ chi hui gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e gaˇ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ nehˉ kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi leh le, nehˉ hpehꞈ ve. Hk'e te leh iˉ shiˍ nehˉ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a nehˉ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e la, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ g'a nyi cawˇ ve le. A ma pa taw chi hk'e caˉ daꞈ le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ g'a nehˉ cawˇ ve puiˉ law k'o, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chi iˉ shiˍ k'uˉ a ciˉ htuꞈ ve. Awˬ lawn k'o choˬ paˇ mvuhˇ nyi a ciˉ heuˆ heh ve le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ nyi baˬ laˇ law k'o g'aˇ hteꞈ maˇ shu daꞈ ve le. Nawˬ hui ca nyi puiˉ law hk'a tawˍ leh mawˬ ve le. Htuꞈ ve pa leh ceuˬ cawˬ ve teˇ cehˬ tiˉ ve mehˬ hk'e g'a chi, chi hk'e le hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ yawˇ chi aꞈ nyi leh ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ awˬ lawn k'o mvuhˇ cha hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui a ciˉ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law maˇ heˆ k'o choˬ paˇ paˇ laˇ g'a nehˉ puiˉ law kaꞈ a ciˉ daꞈ le. Awˬ lawn k'o choˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ngaˬ hui nehˉ piˇ ve law k'o, 12 naˍ riˍ oˇ paˇ k'ehˬ a laˇ k'o mvuhˇ cha chi awˬ mvuhˇ shawˉ aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'e. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ teꞈ puiˉ law kaꞈ maˇ ve chi awˬ ceuˬ chi choˬ paˇ awˬ ca suh puiˉ ve yoˬ le. Maˇ awˬ suh ve laiˉ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leuˆ ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇ cha hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ e cawˇ ve awˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ ceuˬ law k'o ngaˬ hui leuˆ ve nehˉ ve awˬ ceuˬ le a shi htaˇ k'oˆ k'ai ve le. Nehˉ ve aꞈ caˉ daꞈ leh nyi a nyi law k'o ngaˬ nehˉ puiˉ ve law k'o iˉ shiˍ chi teˇ cehˬ chi awˬ ngaˬ choˬ hpawˇ nehˉ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o choˬ hpawˇ chi awˬ yawˇ hpiˍ oˇ chi le, yawˇ ve awˬ hk'aˇ chi le hk'a dehꞈ daꞈ jiˇ cawˬ ve. Awˬ hk'aw lo cawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ kaꞈ yawˇ awˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ hteˇ hk'e leh cawˬ ve naˉ. Chi nehˉ ve choˬ hpawˇ nehˉ ve yoˬ le. Chi leuˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ iˉ shiˍ nehˉ tuˬ ve chi aꞈ ngaˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'e ceh g'a tawˆ leh k'o, iˉ awˬ ve kaꞈ miˬguiˬ aꞈ taˍ leh chaw taˆ la ve teˇ jaˆ, teˇ jaˆ daꞈ jaˇ ve le, teˇ jaˆ, teˇ jaˆ hk'a dehꞈ dehꞈ daꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ nehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ g'aˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ, chi shaˍ te caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui iˉ shiˍ nehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw cawˬ kaꞈ aˉ hteꞈ te leh hk'aiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hk'aˇ hk'aiˉ ve chi awˬ hteˇ hk'aiˉ ve leh awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'aiˉ ve a ciˉ huiˍ hk'aiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ. Hteˇ te hk'aiˉ puiˉ yoˬ law k'o kaꞈ, oˇ paw maˬ te iˉ shiˍ k'aˉ chi teˇ k'aˉ yoˬ. Ngaˬ tawˆ e la ve naˉ chi awˬ to yaꞈ le. Kaꞈ nehˉ tuˬ ve yoˬ le. Kaꞈ nehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca nyi nyi law k'o, iˉ shiˍ k'aˉ chi teˇ maˬ nehˉ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e chi g'a tawˆ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, iˉ awˬ ve kaꞈ, a laˬ hk'e k'o nyiˇ lehˬ maꞈ hk'e le, 2 นิ้ว le, 2 นิ้ว hk'e, chi hk'e suh ngaˬ g'a baꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ baꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve awˬ k'aˉ chi aꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˇ daꞈ ve. Awˬ k'aˉ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ awˬ k'aˉ chi chu hoˆ ve awˬ ngaˬ chi hiˉ tiˉ awˬ hpehˇ chi hiˉ tiˉ te puiˉ law k'o, chi hiˉ tiˉ te puiˉ yoˬ law k'o, maˇ awˬ ve caꞈ keu law k'o chi awˬ k'aˉ tzuhꞈ e puiˉ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Nyi ma le, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ k'aˉ chi aꞈ ngaˬ a ciˉ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw, chaw na law k'o, a laˬ hk'e k'o, teˇ sen hk'e le. Awˬ lawn k'o chi, ประมาณ teˇ sen keu hk'e cawˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ oˇ paˍ maˬ chi teˇ maˬ nehˇ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Kaꞈ awˬ na k'o teˇ sen hk'e le. Teˇ sen hk'e cawˬ hawˉ law k'o, a laˬ hk'e k'o teˇ sen keu laˇ nyiˇ sen hk'e le. A ma pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw hk'aiˉ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw pawˆ pawˆ hk'aiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ, chaw awˬ hkuiˉ puiˍ hpawˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ hpawˇ k'o a ciˉ k'ehˬ ve pa taw leh, naˍ naˆ yawˇ aꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve ngaˬ hui nehˉ piˇ ve awˬ k'aˉ chi aꞈ g'a ga yuˬ a laˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hteˇ nehˉ piˇ ve yoˬ law k'o, hteˇ te yaꞈ piˇ ve yoˬ law k'o, chi hk'e le hteˇ te yaꞈ piˇ ve yoˬ law k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law ngaˬ hui tsuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˉ, ngaˬ hui caˉ hkeh hpehꞈ htaˇ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo jiˆ puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te leh teˇ paˉ a ciˉ, awˬ hawˉ a ciˉ k'ehˬ ve cawˬ na a ciˉ cuˬ ve te law k'o hk'e la, iˉ shiˍ k'aˉ chi yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kaꞈ leh hteˇ hk'e te chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ law k'o, yawˇ htaꞈ g'a ga yuˬ tiꞈ piˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, shehˆ taw teˇ taw law k'o, ngaˬ k'awꞈ caˉ leh a, iˉ shiˍ k'aˉ nehˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Iˉ shiˍ k'aˉ nehˉ ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ aˬ ma g'a cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˆ tuˬ ve chi ve oˇ ve liˇ leuˬ le, tawˆ g'a ve le. Awˬ ceuˬ chi tawˆ leh hk'e la, hpehˇ maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ hui iˉ shiˍ k'aˉ tawˆ tuˬ ve nuˆ tuˬ ve le. Iˉ shiˍ k'aˉ iˉ shiˍ caˍ tawˆ tuˬ nuˆ tuˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ mehˆ nuˆ le. Hk'e law k'o hk'e la, chi teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui suhˍ tuˬ ve awˬ caˆ le. Suhˍ tuˬ ve caˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ngaˬ hui a lawˉ peuˇ taˍ te htaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, chi hk'e le te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ hkui ngaˬ iˉ shiˍ k'aˉ chi teˇ maˬ caˉ tuˬ ve, hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui shawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, aˉ hteꞈ kaꞈ teˇ maˬ te haˉ shawˍ law, aˉ hteꞈ le, aˉ hteꞈ le, miˇ hk'a teuˆ le. Chi aˉ hteꞈ chi ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui alcohol te leh awˬ hk'e le, a ciˉ g'a shiˆ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi a loˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nehˉ a ve awˬ ti awˬ hk'aˇ lo maˇ loꞈ e tuˬ naˉ, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, a ciˉ daꞈ kehˬ tuˬ te ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Te leh ngaˬ hui awˬ k'aˉ chi nyi nyi law k'o ngaˬ g'a mawˬ le. Awˬ k'aˉ ngaˬ sheh nawˬ hui a nyiˇ leh maˬ hk'e, nyiˇ leh maˬ hk'e le, nyiˇ leh maˬ hk'e, kaꞈ te nyiˇ leh maˬ baꞈ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ maˬ g'awˇ paˇ te leh le, awˬ g'aˇ te leh maˇ awˬ lawn k'o teˇ hk'e laˇ, hk'e te shawˆ le. Teˇ hk'e laˇ maˇ heˆ law k'o hk'e le ngaˬ hui a ciˉ maˇ nehˇ ca sheh k'o, yawˇ kaꞈ nyiˇ hk'e, nyiˇ hk'e k'awꞈ te shawˆ a laˇ ve k'o chi hpiˍ oˬ le, daꞈ jeuˉ le chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ naˉ, chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. Iˉ shiˍ nehˉ, iˉ shiˍ nehˉ ve teꞈ maˇ teꞈ nehˉ maˇ nehˉ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve mehˆ hpfuhˇ chi maˇ hui daꞈ ve naˉ chi maˇ suhˍ meuˍ law k'o hk'e le ngaˬ hui nehˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ lawn k'o chi ve yawˇ coˇ ve awˬ ceuˬ awˬ guiˬ k'oˆ a ca nehˉ daꞈ ve leh, chi tuˉ tuˉ nehˬ nehˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nehˉ ve เปอร์เซ็นต์ nehˉ tiꞈ tuˬ ve le. Oˇ ve daꞈ la tuˬ ve chi, nehˉ la tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ le. Hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui choˬ paˉ a laˬ hk'e k'o teˇ เซน laˇ mehˆ k'o teˇ เซน keunˍ le. Chi suh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ shawˆ yaꞈ piˇ ve naˉ, choˬ paˉ le, paˉ nyi le, choˬ k'awꞈ shawˆ yaꞈ piˇ ve. Hk'e, chi teˇ hkui chi hk'e hpehꞈ mehˍ le. Teˇ paˉ, chi teˇ hk'aˇ k'o choˬ paˉ k'o choˬ le. Mawˬ chehˇ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hpehˇ yoˬ mehˍ chi le. Chi teꞈ awˬ hehˉ la k'oˆ k'o hk'e le, 99 เปอร์เซ็นต์ awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ เหตุผล maˇ ca chai la k'o le, oˇ hk'e nehˉ tuˬ ve a hkaw cawˬ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui a sheh ngaˬ choˬ kaꞈ shawˆ laˇ ve hk'e le le, kaꞈ nehˉ tuˬ ve yoˬ le. Kaꞈ nehˉ tuˬ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ chi awˬ nawˬ hui nyi nyi k'o le, nyi le, ngaˬ te ve laˬ hk'e nyiˇ leh maˬ hk'e yaꞈ la ve. Aˉ hteꞈ yuˬ leh le, chi awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui coˇ guiˬ k'oˆ a te leh hk'a yehˉ hk'a yehˉ hk'e te shawˆ ce piˇ a cawˬ hk'aˇ, cawˬ teˇ pawˆ kaꞈ hk'e le. Hk'e te shiˍ leh chi aˉ hteꞈ meuˇ yuˬ leh, chi aˉ hteꞈ meuˇ yuˬ leh yehˇ g'a biˇ taˆ ve le. Chi a yehˇ biˇ taˆ ve awˬ yanˇ hk'aw shaˍ tiꞈ hk'a g'a te cawˇ ve le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aw lo hpehꞈ teˇ hpaˍ Ngaˬ hui maˇ te keuˆ law k'o shaˍ k'awꞈ daꞈ ve le. A ciˉ va chaw e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hpehˇ daꞈ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ le. Cawˬ paˇ awˬ hk'aˬ lehˬ g'a hpfuhˆ leh te maˇ leh, hk'e hawˉ maˇ ga daꞈ la. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve, coˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ le. Awˬ shaˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ, kawˇ hk'a lehˬ maˇ daꞈ leh maˇ chaˇ nehˬ naˍ maˇ shiˍ le. Saˍ laꞈ oˇ ve, a ciˉ taˆ e piˇ a, nawˬ ve a ciˉ taˆ e piˇ a. Maˇ heˆ, awˬ chi nawˬ ve awˬ ha htawnˍ te ve, kawˆ k'o maˇ kawˆ, oˇ ve awˬ ha htawnˍ ve teˇ maˬ a ciˉ nehˬ shiˍ law. Hk'e te awˇ yaꞈ k'o ce. Maˇ heˆ, awˇ taˆ e, oˇ nawˬ te k'o jaˇ le, saˍ laꞈ-oˬ. A ciˉ k'awꞈ taˆ e jaˇ le. Cawˬ le. Nawˬ mehˆ hpaˇ maˇ mawˬ kaꞈ ca mawˬ heˆ naˉ. Ngaˬ mehˆ hpaˇ taˇ nyi laˇ. Teˇ shiˍ k'aˉ ve caˇ nyi laˇ. Teˇ pawˆ chi ve hpawˇ a ciˉ shawˆ a ve a ciˉ uiˍ hpawˇ lo k'awꞈ paˇ chehˇ ve le. K'o chi teˇ maˬ hk'aw lo awˬ baˬ paˇ chehˇ tcuh ve naˉ. Chaw caꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Chaw caꞈ yaꞈ leh, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ shawˆ a ve awˬ hpehˇ ce le. Chaw nyi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve a ciˉ g'a mehˇ piˇ ve g'a dawꞈ piˇ hk'e ceh naˉ. Hk'e te piˇ a ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, kiˇ laˬ ve yoˬ chi le. A sheh ngaˬ chi hk'e te shawˆ a ve pa taw, chi yawˇ a ciˉ awˬ meuˇ uiˍ tcuh ve pa taw le. Mawˬ le. K'ai g'a-oˬ le teˇ hk'e. Mawˬ mehˍ saˍ laꞈ. Aˉ caˇ caˉ daꞈ leh awˬ, chi hk'e hui gaˬ laˇ gaˬ k'o le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma g'a yehˇ cawˇ le k'oˆ k'o, teˇ loˍ, teˇ loˍ a ciˉ ciˉ hpaˆ kaꞈ daꞈ-oˬ le, teˇ loˍ hk'e kaꞈ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpeh ve awˬ hk'aˇ, aˉ caˇ kehˬ hpeh ve awˬ hk'aˇ le, chi teˇ hk'aˇ teˇ paˉ cawˬ g'awˇ a ve naˉ le, cawˬ g'awˇ a ve, chi hk'e te hpeh k'ai ve, ngaˬ hui chi hk'e te tcuh taˆ e ve chaꞈ. Hk'e te tcuh leh co ngaˬ hui hpehˇ hk'e te hpeh tcuh taˆ e ve naˉ. A ciˉ g'awˬ shaˉ te leh le. Hk'e te peuˬ law k'o, hk'e te hpeh tcuh ve yoˬ le. Teˇ hk'e nyiˇ hk'e hk'e te leh g'awˬ piˇ a k'o, hk'e te tcuh a k'o, Peuˬ k'o le, ngaˬ hui chi ve chuˉ le, chuˉ chi ve yaꞈ hoˆ piˇ a ve yoˬ le. Hoˆ ve chuˉ le, awˬ le naˍ, awˬ ceuˬ le. Teˇ hk'aˇ htaˇ na laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn k'o mvuhˇ cha teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve pa taw leh le, chi ve liꞈ k'oˆ le, naˍ suhˍ hpiˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi kaꞈ peh leh, chi kaꞈ peh ve naˉ, ngaˬ hui chi cuˉ te ve chi kaꞈ peh ve. Hk'e te leh chi teˇ maˬ law k'o, hk'a cawˇ cawˇ ve teˇ maˬ tuˉ aꞈ peh tcuh tuˬ ve le. Hk'e te leh, nyiˇ cawˇ ve g'a lawꞈ e te naˉ. Hk'e te sheˍ leh ngaˬ hui cawˬ paˇ hpehꞈ tcuh ve yoˬ le. Hk'aˬ paˇ hpehꞈ tcuh kaꞈ nawˬ hpehꞈ tcuh g'a k'o hpehꞈ ve hk'aˬ paˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh. Hk'e te hpehꞈ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui chaw hk'oˆ mvuhˇ cha teˇ g'uiˬ maˇ loꞈ la tuˬ ve, a ciˉ hpaˆ piˇ a ve le. A ciˉ teh keu piˇ a ve, sheh htaˇ ve mvuhˇ hawˉ awˬ k'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a dawꞈ e piˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ maˬ hk'e สมบูรณ์ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ, chi ve teˇ yanˇ le. Mawˬ hpehꞈ-aw le. Awˬ mawˬ 40 nyi maˇ k'oˆ, 45 nyi htaˇ gaˬ law k'o, awˬ buiˇ ciˉ ciˉ buiˇ la ve yoˬ le. Yawˇ ve kaꞈ 30 nyi, 40 nyi, 45 nyi chi awˬ kaꞈ maˇ heˆ law k'o, maˇ awˬ lawn k'o, awˬ buiˇ tcuhˍ maˇ buiˇ law le, awˬ tcuhˉ yaˇ hk'a suhˍ. Chi hk'e ceh ve le, teˇ maˬ. Awˬ chi ve kaˍ daꞈ kuˉ, kaˍ laꞈ kuˉ awˬ chi htiˇ a ve awˬ miˇ laˬ laˇ k'o, kuiˬ peuˬ hehˉ nehˬ a kuiˬ laˇ, a nehˆ laˇ. Chi teˇ maˬ na laˇ ve bon g'a le. Maˇ awˬ lawn k'o, iˉ shiˍ chi teˇ maˬ caˉ ve chi awˬ hk'e le, chi hk'e le ve teˇ รูปแบบ chi, maˇ awˬ caˉ ve chi awˬ, ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ yaˇ, awˬ mawˬ 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ kaˍ maˇ heˆ law k'o, oˇ 1 ha pa, January ha pa chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ awˬ caˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ yeˬ awˬ laˬ awˬ laˬ shawˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ a ciˉ hkeh ve yoˬ. Chi ve nehˆ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ leh awˬ lawn k'o, ngaˬ hui coˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui beh ve cawˬ ve pa taw, kaˍ laꞈ coˇ hoˆ ve cawˬ ve pa taw le. Ngaˬ hui caˍ la maˇ caˍ la naˍ dawˇ ca nyi gaˇ law k'o, ngaˬ hui choˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yehˬ taˇ leh, ca nyi ve ceh naˉ k'oˆ, awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o oˇ hk'e maˇ te hpeh tsuhꞈ ve le. Hpeh tsuhꞈ ve law k'o, ngaˬ hui choˬ kaꞈ k'awꞈ ca hpaˆ nyi taˇ gaˬ k'o, a ciˉ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le. Hk'e chi ngaˬ te hk'e le te ve law k'o, hk'e la ngaˬ hui hpaˆ htaˇ kaꞈ hpaˆ sha, teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ teh keu-a ve. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve law k'o, ngaˬ hui ca nyi puiˉ ve law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ taˇ ca nyi-a le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ ca nyi puiˉ law k'o, liꞈ k'oˆ chi maˇ awˬ lawn k'o nehˆ ve mehˍ le. Nehˆ-a laˇ law k'o, hk'a mvuhˇ ca k'awꞈ cha laˇ law k'o, yawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'e le chi ngaˬ hui awˬ hk'aw htuˉ keu awˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ te chehˇ-a laˇ ve le. Caˇ ve chi awˬ hk'e, aˉ g'uiˬ ha hk'aw teh ve laˇ, mvuhˇ nyi tawˆ kuiˬ teh ve laˇ, k'awꞈ hk'e kuiˬ teh k'o cawˇ ve le. Chi teˇ maˬ chi awˬ hko hk'aw ti-a ve, shehˆ hk'awꞈ htaˇ caˇ ve iˉ shiˍ ceh le. Teˇ hk'awꞈ oˇ ve a lawˉ peu teˇ hk'awꞈ yawˇ ca ti keu-a ve naˉ, ti keu-a ve teˇ hk'awꞈ peuˬ k'ai, nyiˇ hk'awꞈ peuˬ k'ai, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ law k'o hk'e la, iˉ shiˍ daꞈ ve awˬ ti law k'o chi hk'e hui hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ mawꞈ chi hk'e hui le. Yoˬ, shaˍ laꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi nawˬ te-a ve chi chi hk'e ve awˬ hk'awꞈ hk'e awˬ teh ve le k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ gaˇ ve. 45 nyi chi, oˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ la suhˆ ceh awˬ hawˉ la k'awꞈ hk'e kuiˬ teh k'o, daꞈ ve le k'oˆ ve. Iˉ shiˍ ceh chi awˬ heh hk'aw cawˬ ve leh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui leh awˬ mvuhˇ cha ciˉ heh-a law dawˇ law k'o, iˉ shiˍ k'aˉ teˇ g'uiˬ caw choˆ leh awˬ hk'e le, chi ve aꞈ mvuhˇ cha maˇ g'a chiˇ heˆ ve, ngaˬ hui beh haˍ piˇ k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ neˇ na gaˇ ve ceh teˇ ceuˬ, teˇ hpuˉ pui kaꞈ shawˍ htuˉ yuˬ leh ca hko maˍ piˇ ve oˇ teˇ g'uiˬ, awˬ lawn k'o oˇ ve chi awˬ htuˉ pui chi yawˇ awˬ shaˉ chawꞈ ve, awˬ shaˉ yawˇ mvuhˇ cha chiˇ-a laˇ law k'o yawˇ awˬ shaˉ cawˬ ve pa taw le. Hk'e k'o oˇ teˇ g'uiˬ chi mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chawꞈ yuˬ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hpehꞈ naˉ liꞈ k'o suhˆ beuˇ laˇ yawˇ ve awˬ cehˬ ve awˬ beuˇ teˇ hpaˍ laˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caw hoˆ aˉ piˇ law k'o, daꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve a viˉ saˍ Beˍyaˍmenˍ na ve, chi oˇ ve a viˉ saˍ laꞈ awˬ chi heh hk'aw cawˬ ve naˍ maˇ iˉ shiˍ cehˬ te-a ve aꞈ, tawˆ caˇ ve te maˍ laˇ chehˇ ve yawˇ te-oˬ ve, awˬ cehˬ uiˍ ve naˉ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve oˇ hk'e ve aꞈ, hto baˬ leh tawˆ chehˇ-a leh oˇ ve awˬ cehˬ ehˉ chi caˇ ve oˇ hk'e ve maˍ laˇ chehˇ ve yawˇ Yoˬ, yoˬ, chi yawˇ cawˇ ngaˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve cawˇ, chi yawˇ caˇ ve aꞈ hk'aˬ hk'e k'o, 30 nyi, 40 nyi hk'aˬ hk'e k'o teh ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ shiˍ-oˬ shiˍ. Teˇ maˬ maˇ na g'a na daꞈ. Yoˬ mehˍ, oˇ hk'e yoˬ le. A yehˬ mvuhˇ cha chiˆ kuiˬ law k'o, maˇ awˬ lawn k'o chi awˬ cehˬ chi chiˆ leh gu e puiˉ law k'o kaꞈ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo nawˬ nehˉ ve chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, chi ve teˇ hui kaꞈ nawˬ nyi nyi law k'o, te mawꞈ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ca k'awꞈ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o, chi awˬ cehˬ yawˇ suh ve pa taw leh, awˬ shaˍ awˬ cehˬ chi mvuhˇ cha chiˆ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ teꞈ maˇ g'a-o suh ve awˬ leh mvuhˇ htaˇ gaˬ-oˬ. Hk'e a pa taw, nehˆ na laˇ gaˇ ve maˇ awˬ lawn k'o le, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ taˇ teh le. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ taˇ teh. Ngaˬ hui awˬ hawˉ hpawˇ awˬ na hpawˇ teh kaꞈ teh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teh kaꞈ, nyi leh awˬ k'aˉ maˇ cawˬ hpawˇ lo oˇ hk'e teh kaꞈ daꞈ a le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha chiˆ heuˆ jaˇ ve hpawˇ chi awˬ, ngaˬ hui caˉ teꞈ puiˉ lo k'o kaꞈ, k'awꞈ suh tuˬ ve a kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ca suh puiˉ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ ve teˇ hkeh, oˇ ve, awˬ chi ve teˇ cehˬ, teˇ cehˬ ve nyiˇ cehˬ caˉ maˇ g'a laˇ, teˇ cehˬ ve teˇ cehˬ tiˉ laˇ. Hk'e meh shaˍ lonˉ a, yaꞈ nyi ngaˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e le, chi teˇ maˬ law k'o pi tawˇ saˍ caˉ gaˇ ve, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo baˆ hk'a ne k'awꞈ caˉ gaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ caˉ hpehꞈ-aw. Cawˬ paˇ law k'o, buˇ cehˬ caˉ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Leh awˬ kaꞈ lu heuˆ caˉ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, hehˉ caˉ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Teˇ maˬ ve shehˆ maˬ chi hk'e hui gaˬ k'o, maˇ awˬ k'o nehˆ na laˇ gaˇ ve, nyiˇ maˬ leh shehˆ maˬ awˬ kaꞈ caˉ tcuh gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ พยายาม le, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o hkiˉ ve yoˬ hpawˇ le. Ngaˬ hui te laˬ ve nyi a laˇ k'o maˇ awˬ suh ve htaꞈ g'a mawˬ leh le. OK, teˇ hkeh poˬ k'ai le. Saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ saˍ laꞈ a ruˬ shuˍ e mehˍ. Bon jaˇ saˍ laꞈ. Ngaˬ shiˍ gaˇ ve saˍ laꞈ chi, tawˇ paˍ haˉ k'o chi avocado awˬ k'aˉ htaꞈ yuˬ leh avocado htaꞈ caˉ ve le. Oˇ maˇ heˆ leh kaꞈ, a hpfuhˇ cehˬ hk'e ve htaꞈ caˉ maˇ g'a laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve oˇ hk'e ve caˉ maˇ g'a laˇ. A kawˉ cehˬ hk'e ve hk'aˬ hk'e lo le. Maˇ shiˍ maˇ te nyi jaw leh le. Chi teˇ hk'e maˇ ca te nyi jaw mehˍ saˍ laꞈ. Hk'e le ngaˬ kaꞈ avocado yuˬ leh avocado htaꞈ caˉ ve, maˇ mvuh yuˬ leh maˇ mvuh htaꞈ caˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ avocado cehˬ hk'aˬ k'oˆ a laˇ law k'o teˇ k'o laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ yuˬ leh ngaˬ hui ve tawˇ taw ngaˬ hui ve awˬ cehˬ ti a ve htaꞈ ca caˉ ve chaw, teˇ ceuˬ le le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-aw le. Nawˬ hehˉ caˉ gaˇ ve maˇ k'oˆ, piˉ hk'aw tanˇ caˉ gaˇ ve maˇ k'oˆ, pe htaˇ saˍ caˉ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, chi teˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ kaˍ nawˬ hk'a peu-eˬ. Oˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui pa vaˇ chehˇ htaˇ teˇ hpaˍ k'o, a hpfuhˇ caˉ leh apple, apple chi a hpfuhˇ cehˬ caˉ ve law k'oˆ ma, oˇ hk'e ve kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma, oˇ hk'e te leh na nyi laˇ ve saˍ laꞈ, awˬ bon jaˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. A ve a kawˉ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te caˉ daꞈ mawˬ le. Oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ ve heˉ. Hpaˆ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh oˇ hk'e kaꞈ te mawˬ oˇ teˇ yanˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh. Saˍ laꞈ a, awˬ chi ve, awˬ chi avocado cehˬ meh shehˆ hk'awꞈ, awˬ chi awˬ cehˬ lonˉ awˬ shehˆ hk'awꞈ le, shehˆ hk'awꞈ gaˬ la caˉ hpehꞈ ve le, awˬ yanˇ daꞈ ve le. Shehˆ hk'awꞈ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te ve yawˇ htaꞈ caˉ tuˬ ve awˬ chi awˬ k'aˉ yehˇ chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve awˬ shiˍ g'aˇ caˇ chehˇ ve oˇ hk'e caˉ ve le. Hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve laˇ. Maˇ awˬ lawn k'o, awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ k'aˉ leuˆ ve teˇ maˬ le. G'a yeˇ g'a le. A ma pa taw chi ngaˬ chi awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ leuˆ taˆ la ve le le. Nawˬ hui nyi nyi law k'o, awˬ k'aˉ chi awˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a laiˉ ceuˬ cawˬ le. Laiˉ k'aˉ tawˆ la ve awˬ k'aˉ yoˬ. Hk'e te yawˇ chi awˬ mehˆ k'oˆ ve ta le. Teˇ maˬ awˬ mehˆ shiˍ le. Chi ve chi awˬ beuˆ beuˆ la tuˬ ve, chi kaꞈ suh kaꞈ awˬ beuˆ beuˆ la tuˬ ve chi teˇ cawˬ ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ความแข็งแกร่ง teˇ hk'a dehꞈ cawˬ, yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve yawˇ awˬ lawn k'o, biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ k'aˉ teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ teꞈ ve awˬ k'aˉ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve chi yawˇ ve kaꞈ a nyi hk'awꞈ htaˇ ve teˇ k'aˉ cawˇ e law k'o, chaw na ve chi ngaˬ tawˆ baˬ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ suhˉ sehˉ nuˇ e ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ maˇ caˇ. Awˬ lawn k'o maˇ awˬ lawn k'o suh puiˉ a le. Mvuhˇ chaꞈ maˇ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ a awˬ lawn k'o, chi la teˇ g'aˇ geh puiˉ nuˇ jaˇ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ chi a ciˉ heh ve teˇ hk'awꞈ hk'e ve teˇ moˍ yuˬ caˇ nyi law k'o, maˇ awˬ ve teꞈ ve yoˬ le. Awˬ k'aˉ yehˇ ehˉ chi yawˇ ve a shaꞈ teˇ hk'awꞈ tiˉ sheˍ ve law yoˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ve caˉ k'oˍ daꞈ.